информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Грипп да ОРВИ вылын профилактика кыдз ордйыны шогӧт, совет сетӧны медиккез и карись оліссез. Региональнӧй вермасьӧм вайис Кудымкарись техникуммезлӧ виль вермӧммез. Карись вичку туйӧ павкӧтчыны вежа Матрёналӧн мощез дынӧ. Январь 28-ӧт лунӧ петіс Пермскӧй крайись главнӧй санитарнӧй врачлӧн постановленнё, кытӧн гижӧм ОРВИ да грипп дырни профилактика чулӧтӧм коста мераэз йылісь. Пермскӧй крайын грипплӧн случайез эмӧсь ни. Январь да февраль месяцесӧ грипп и ОРВИ-ӧн шогалӧны медъёна. Пермскӧй крайын регистрируйтӧм случайез баитӧны эпидемическӧй пороглӧн лэбӧм йылісь. С настоящей недели в Пермском крае отмечается превышение эпидемического порога на 38%. В связи с этим в основном превышение идет за счет двух возрастных групп. Это дети 3-6 лет и 7-14 лет, школьники. Если говорить о территориях округа, то у нас в целом по округу эпидемический порог не превышен. Превышение порога вот на этой неделе отмечается только на трех территориях. Это Гайнский, Кудымкарский и Косинский районы. Округлӧн районнэзісь велӧтчаніннэз петӧны карантин вылӧ, пӧдналӧмӧсь Косинскӧй и Юсьвинскӧй районісь образовательнӧй учрежденнёэз. При мониторинге заболевших ОРВИ и гриппом выделяются вирусы парагриппа, риновирусы и вирусы гриппа типа А. Ни в коем случае не надо заниматься самолечением при том, как появляются первые признаки заболевания. Вызывать врача надо и принимать лечение, и потом только после выздоровления. Детей, конечно, ни в коем случае не надо в образовательные учреждения отправлять с признаками респираторных заболеваний. ОРВИ да грипп паськыта пырӧ отир коласӧ, мый колӧ керны, медбы не шогавны, видзӧтӧ одзланься сюжетын. Быд год кӧдзыд тӧв коста содӧны шогӧттэзлӧн показателлез. Эта йитӧм медодз сійӧн, мый тӧв коста иммунитет мортлӧн чинӧ, а вируссэз содӧны. Колана организм понда витаминнэз оз тырмӧ. Медбы не шогавны, колӧ лэбтыны здоровье эшӧ тӧв вотӧдз. Керны колана прививкаэз да юны витаминнэз. Враччез корӧны, медбы быд морт бытшӧма видзӧтіс ас сьӧрын, эз лэдз дынӧ шогӧттэз. Во-первых, самое важное на сегодняшний день — это не заразиться. Заразиться можно только от больного человека. Чтобы этого не было, нам надо как можно меньше посещать какие-то общественные мероприятия, где много людей. Если есть возможность ходить пешком, лучше ходить пешком, а не ездить на автобусе. Там тоже очень близкий контакт. Если в доме появился больной человек, значит, изолировать его в отдельную комнатку или хотя бы за ширму, чтобы не разносилась инфекция по дому или по квартире. Если же кто-то из нас с вами заболел острой респираторной вирусной инфекцией или гриппом, немедленно надо уйти с работы. Правильное лечение заключается в первую очередь в применении противовирусных препаратов. Их не так уж и много. В аптеке вам дадут все, что врач выпишет. Самолечением не занимайтесь. Велӧтчан заведеннёэзын эта коста мунӧ шогӧттэзкӧт вермасьӧм. Челядьлӧ керӧны колана массаж да гимнастика, сеталӧны витаминнэз да чеснӧг, кӧда медбура отсалӧ эта коста. Но а пӧрисьжык отир ас мознаныс лэбтӧны здоровье. Сідз, Светлана Борисовна, карись олісь, керӧ чӧскыт туруна чай, кӧда не только лоӧ бур отсасисьӧн, но и сетӧ кузь лун кежӧ бур настроеннё да вын. Вот как я оздоравливаюсь, это просто не переедаю, не пересыпаю, стараюсь как можно больше двигаться. Все, что съеденное, правило, надо выработать, тогда примешь новое. Хожу с палками, хожу на физкультуру в наше КДЦ. Чай состоит из трав, которые растут на моем огороде, с небольшим добавлением ореховых перегородок. Поэтому он для общего тонуса, для общего настроения и для того, чтобы укрепление организма. Ну, в целом укрепление организма, это точно, действительно так. Сідзжӧ инька ветлӧтӧ «Здоровей» нима кружокӧ, кытӧн занимайтчӧ спортӧн. Медрадейтанаӧн сы понда лоӧ беддезӧн ветлӧтӧм. Быд лун сія петӧ ӧтӧрӧ и мунӧ не ӧтік километра мымда. Уже года три, если не четыре. А вот здоровее мы пошли и стали этому обучаться. Не сразу всё, конечно, узнали, усвоили. Но самое главное, с пятки на носок, бодро, ягодички подтянул, животик напряг и пошёл вперёд. Ветлӧтӧ инька не ӧтнас. Эта колана мог дынӧ сія сідзжӧ корис ассис подругаэсӧ, кӧдна лыддьӧны, мый ветлӧтӧмыс сетӧ унажык польза, нежели гортын пукалӧмыс. Ходьба мне очень помогает в моём здоровье. Вот, когда пройдёшься по воздуху холодному, и вообще бодрость такая возникает. Летом нужно работать, а зимой делать нечего. Вот мы и ходим с палками. Свежий воздух, общение с друзьями. Быд морт ас мознас пессьӧ шогӧттэзкӧт, но оз ков вунӧтны и сы йылісь, мый шогалӧм коста ордйыны веськӧтчан заведеннёэз оз позь. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Усть-Коса посадісь оліссезӧс корӧны вежны оланін. Косинскӧй районісь администрация отсалӧ отирлы кошшыны виль местаэз олӧм понда. На территории Косинского муниципального района имеется населённый пункт, посёлок Усть-Коса, который ежегодно затапливается паводковыми водами. На сегодняшний день работает программа, по которой граждане данного населённого пункта переселяются из посёлка по всей территории Пермского края. Преимущество данной программы в том, что каждый житель посёлка Усть-Коса имеет возможность выбрать тот населённый пункт, ту жилую площадь, которая ему нравится. Заключается это в том, что выделяются субсидии на переселение жителей. На сегодняшний день необходимо переселить порядка 140 человек или 51 семью. Пермским краем на данное мероприятие выделено 68 миллионов рублей. Косинским муниципальным районом выделено 70 тысяч рублей. На сегодняшний день с гражданами посёлка Усть-Коса подписано 47 соглашений на переселение. Составлено 33 договора. 13 договоров из этой суммы проплачено полностью, то есть и муниципальным районом, и краем. Восемь договоров ожидают ещё проплаты. Пять семей на сегодняшний день у нас уже сдали жильё полностью в посёлке Усть-Коса и выехали. Мероприятие перевалило за 50% своего исполнения. Конечной целью мероприятия данного полное закрытие посёлка Усть-Коса. Региональнӧй конкурс вылісь карись студенттэз локтісӧ вермиссезӧн. Кольӧм неделя помын Пермскӧй крайын чулӧтчис «Молодые профессионалы» нима осьта региональнӧй чемпионат. 2013 годсянь витӧт пырся регион лӧсьӧтӧ профессиональнӧй учрежденнёэзын велӧтчиссез коласын эта мир пасьта популярнӧй вермасьӧмсӧ. Карись шӧр велӧтчан заведеннёэзісь студенттэз сідзжӧ мыччалісӧ асьнысӧ эта конкурс вылын. Это чемпионат молодых профессионалов, который, в общем-то, защищает профессии, рабочие профессии, и это движение происходит во всем мире. Мы защищали, получается, несколько заданий. Это был букет-связка на собственных стеблях, это была композиция из цветочных срезанных цветов. Далее было у нас два задания сюрприза, когда, в общем-то, международный эксперт, она достаёт просто из чёрного ящика цветы, какие-то аксессуары, изделия, и на основании этих изделий, только этих изделий, можно было приготовить какой-то аксессуар или какую-то композицию. Агротехническӧй техникумись ветлісӧ вермасьӧм вылӧ вит морт. Ны коласісь куимыс босьтісӧ призовӧй местаэз. Этшӧм вылын показателлез дынӧ локтісӧ велӧтіссезкӧт ӧтласа удж отсӧтӧн да велӧтчиссезлӧн ыджыт терпеннёӧн. Подготовка заключается в том, чтобы научить конкурсанта работать по ветсанэкспертизе. Это мясной продукции, яичной продукции, дальше овощей, фруктов, чтобы мог конкурсант опознавать правильно и делать заключение, пригодны продукты для питания или нет. Кыдз торйӧтчис Евгения, сы понда эта вермасьӧмыс сетіс виль тӧдӧммез. Эд татӧн позис тӧдсасьны виль оборудованнёкӧт, адззыны виль ёрттэзӧс. В течение трёх дней мы проводили различную работу, то есть нас раскидали по модулям, была жеребьёвка, и мы проводили клинический осмотр животных, УЗИ, то есть УЗИ было собаки, ветсанэкспертизу, швы, покраску крови, посев на антибиотики. Конкурс очень понравился, программа была насыщенная. На следующий год будут лучшие результаты. Карись политехническӧй техникумись студенттэз сідзжӧ примитісӧ участие эта паськыт вермасьӧмын. Ассиныс кужӧммезнысӧ нія мыччалісӧ быдкодь компетенцияэзын. Сідз, Роман бытшӧма тэчис плитка, босьтіс призовӧй места. Ездили на региональный чемпионат WorldSkills в Пермском крае. Это одна из работ, Москва-Сити. Там была еще работа. Нужно было выполнить казан. Это здание находится в Казани. И на пол выложить 2019 год. Эта жӧ велӧтчан заведениеись сварочнӧй уджжез сьӧрті студент босьтіс медодзза места. Эта вермӧм дынӧ том зонка да сылӧн велӧтісь мунісӧ дыр. Эта понда нія видзисӧ уна кад да вын. Выполняли четыре модуля, на это давалось 18 часов. Я все успел сделать за это время. В первом модуле я выполнял вертикальные швы, сварка труб, угловые швы и тавровые соединения. Второй модуль — нужно было собрать вот эту конструкцию. Третий модуль — это алюминий, и четвертый модуль — это нержавеющая сталь. Готовлюсь на отборочный чемпионат, который пройдет в Москве в середине марта. Одзлань зонка сувтӧтӧ ас одзас только вылын моггез, но и велӧтіссес сылӧ этаын отсалӧны. Вачкисяна вермасьӧммез лэбтӧны не только дон профессияэзлісь, но и паськӧтӧны том отирлісь кругозор. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Округись хозяйствоэз лӧсьӧтчӧны тулысся уджжез кежӧ. Кыдз мунӧ удж Юсьвинскӧй районісь «Совет» нима колхозын, видзӧтӧ одзлань. Кадыс котӧртӧ чожа, он и казяв, кыдз локтас тулыс. Кыдз баитӧны, додь колӧ лӧсьӧтны гожумсянь, мед колана кадӧ удж эз пыкӧтась. Этасянь «Совет» нима колхозісь трактористтэз оз пукалӧ весь, жагӧник лӧсьӧтӧны техника посевнӧй кежӧ. Дневно ме тракторез куда ремонтировали. Сейчас вот место освободилось. КСК сюйыштімӧ. Тракторист всё равно работа ковӧ. Сейчас начал сійӧ ремонтировать. Сыӧн потом мӧдік техника вӧлі, фреза. Тоже придётся это керны-то. Запчасти закупаем ее постепенно, вот по необходимости, в принципе, сейчас они заказывают и по необходимости закупаем. Тулысӧн ыббез вылӧ петас уна быдкодь техника. Ар бӧрсянь тракторрез, кыдз баитӧны мужиккез, мыдзӧмӧсь. Колӧ нійӧ лӧсьӧтны да вынсьӧтны, медбы нія вермисӧ жугавтӧг бура чулӧтны локтан кӧдзан кад. Арнас ӧддьӧн больше, кӧр с лета на зиму, ну, переходят. Сэк ӧддьӧн сразу, ку аккумуляторыс гожумнас выдерживает, а тӧвкесас ку подзаряжать быдӧннысӧ. Пӧвасӧ пырны на ремонт, это трактор да надо, проводка да надо, пӧвас ковны керны. Аккумулятор заряжайта, генератор ремонтируйта, электропроводка тракторрезісь да, мый на, машинаэзісь да. «Советлӧн» талуння лун кежӧ кык гараж, ӧтікыс виль, кыкнаннас сулалӧ техника. Уджыс адззисьӧ быдӧнныслӧ: и кузнецлӧ, и сварщиклӧ, и токарьлӧ. Кузнецыс миян мый, эм работа, например, кузнец сійӧн занимайтчӧ да, сварщик сідзжӧ, ну, очередно кыдз там да, повседневнӧй работаэз керам вот. Кузницаын гор жарӧн лонтӧм. Кузнец керӧ привычнӧй, быдлунся удж. Кӧть и эта профессияыс лоис бӧрья кадӧ редкӧй, но всё жӧ ӧддьӧн колана. Кузнец кыввез сьӧрті, уджыс адззисьӧ. Тулыс кежӧ пондас лӧсьӧтны пиняэз. Хозяйствоын удж пизьӧ. Отир вежӧртӧны, что колӧ ӧні ни пуктыны вын, мед одзлань босьтны сюлісь бур урожай да заптыны подалӧ турун. Эд не весь баитӧны, мый тулысся луныс год вердӧ. Надежда Климова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Хозяйствоэзын пондӧтӧны бӧрйыны, небны да лӧсьӧтны тулыс кежӧ колана сю, кӧдӧ пондасӧ садитны. Няньсӧ радейтӧ сёйны быдыс, но медбы шогмис чӧскыт нянь, колӧ керны уна сьӧкыт и быдкодь удж. Медперво колӧ бӧрйыны бур сю да кӧдзны сійӧ. Да, зимний период — это всегда идет подготовка к следующему сезону растениеводческому. Идет закупка минеральных удобрений, закупка зерновых культур. Мы ежегодно занимаемся сортообновлениями. Вот, закупаем новые сорта, просто уже полюбившиеся сорта, но элиту и суперэлиту. В прошлом году мы вообще поменяли стратегию. И если мы покупали небольшие количества там на маленькие поля, гектаров на 50, 60, где-то и на 20, то в прошлом году мы стратегию поменяли и брали на большие поля, чтобы сортообновление проходило быстрее. Ну и мы обычно берем суперэлиту, элиту, даже питомники покупаем. Кольӧм годас небламась уна быдкодь элитнӧй кӧдзыс, медбы одзлань паськӧтны запассэз да лэбтыны урожайность. Сідзжӧ пондасӧ небны удобреннёэз. Также будем приобретать удобрения. Но вот сейчас в последнее время так усиленно ведет Минсельхоз работу по известкованию почв. Самый ближайший карьер, который стоит в госреестре, это в Удмуртии, в Шаркане. До нас это в обе стороны, а расчет все равно идет в обе стороны, более 600 километров. То есть даже на транспорт мы понимаем, сколько это выльется нам, да. Мы примерно рассчитывали на 100 гектаров, примерно на 100 гектаров по норме ввода, ну, хотя бы тонн по 6, то это получается где-то на 350 тысяч извести. В принципе, это недорого. Вот. Но у нас сегодня еще нет техники внести эту известь. Вот. И мы прекрасно, с другой стороны, понимаем, что тогда, когда мы покупаем минеральные удобрения, то на кислых почвах они имеют меньший эффект, они не работают на 100% так, как мы от них ждем и как они могли бы работать на, ну, близких хотя бы к нейтральным, мы уж не говорим о нейтральных почвах. А так на территории нашего хозяйства кислых почв, кислых там, среднекислых, очень кислых, ну, в пределах 70%. Вот. Это, конечно, очень много, нужно расщелачивать. Кудымкарскӧй районісь сельпоэз отир тӧдӧны кӧр сьӧрті, например, Кувинскӧйлісь некӧр оз соралӧ. Посадісь сельскӧй потребительскӧй общество уналӧ гленитчӧ аслас продукцияӧн. Куваись сельполӧн мяснӧй цех вуджис эта зданнёӧ 2014 годӧ. Производствоын, кӧда и сідз гленитчис кулинарнӧй кужӧммезӧн, сія кадсянь продукциялісь ассортимент паськӧтісӧ. Сельпо пондіс керны уна быдкодь яя сёян да стряпня. Более 10 лет мы делали только пельмени. Их было пять видов. В настоящее время мы производим более 100 видов продукции. И к ним добавился еще список пельменей, расширился список полуфабрикатов. Кроме этого, мы делаем колбасные изделия четырех видов. Также вырабатываем ливерную колбасу, и она называется домашняя, по старым коми-пермяцким рецептам. Приготавливаем изделия в желе, соответственно, это заливные и холодцы. Ну, шпики соленые, закусочные. Ну, вся эта продукция у нас составляет более 100 видов. Мяснӧй цехын уджалӧны кыкьямыс морт. Нывкаэз боёкӧсь и чожӧсь быд удж вылӧ. Асывсянь пондӧтчӧны керны пельняннез. Уджын отсасьӧ тестомес, а бытшӧм кӧвдассэз петӧны торья машина пытшкӧт. Пельняннез понда нянь небыт и вӧснит. Лишнӧй сыын нем абу. Парӧгын меднатуральнӧй продукттэз: порсь да кукань яй, лук, сов и перец. Утром приходим, сначала фасуем пельмени, которые вот выработка вчерашняя, например. Пришли, сфасовали. Потом одни девочки ставят тесто, другие чистят лук, третьи пропускают мясо. Норму дают, ну как мне. Сначала по 10 килограмм, потом по 15, перешли на 20. Ки коласын лӧсьӧтӧм кӧвдассэз пытшкӧ парӧг пуктӧны жалейтӧг. 6–7 час коста нывкаэз керӧны пельняннезлісь ыджыт партия, кӧдӧн татӧн кынтӧны специальнӧй камераын, шоковӧй температура увтын, сідз шуӧны специалисттэз. Асывсянь нійӧ бӧра ни туяс ыстыны пельняннез радейтіссезлӧ. Эд кувинскӧй пельняннез пытшкын аслас секрет. Лепят с любовью, стараются. Ордчӧн мӧдік жырын сідзжӧ старайтчӧны колбаса кериссез. Колбаснӧй цехын уджалӧ фаршемешалка, кутер и шприц. Кужись киа инькаэз коми-пермяцкӧй рецепттэз сьӧрті керӧны округись оліссез понда чӧскыт полезнӧй колбаса. Нылӧн мог керны только вылын качествоа натуральнӧй продукт. Кашка вермас лоны 10 и унажык метр кузя. Эттшӧм ливернӧй кренделлез лун коста петӧны уна, а торйӧтӧм могись кӧртавны сійӧ оз ков. Инькаэзлӧн асланыс технология. Нія бергӧтлӧны сійӧ гӧглян моз. Сельпо лэдзӧ ассис продукция аслас логотип увтын. Бур сёян лоис Кувалӧн брендӧн. Нія вӧзйӧны и корӧны отирӧс поддерживайтны местнӧй производительӧс. Мед невна донажык, но натуральнӧй продукт, кытӧн нем умӧльыс абу. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Кудымкарись Свято-Никольскӧй вичко вайисӧ вежа Матрёналісь мощчез. Нія лоасӧ храмын февраль 11 лунӧдз. Православнӧй отир вермасӧ папкӧтчыны святӧй Матрёналӧн мощчез дынӧ. Нія вились локтісӧ Свято-Никольскӧй храмӧ. Мы знаем, что она от рождения была не только слепой, но она даже не имела глазных яблок. То есть она несла такой крест уродства, можно сказать. И она не выросла в нормальный человеческий рост. И в 16 лет у нее уже не ходили ноги. То есть она была лежачей. Вот за эти, так скажем, страдания Господь ее избрал именно сосудом Святаго Духа. Эта святыня, если будем молиться, даст нам толчок к покаянию, к исправлению своей жизни. Это несомненно. Поэтому есть возможность, надо приходить и молиться перед святыней. Лыддьӧны, мый Матрёна отсалӧ быдкодь шоггезісь. Дорйӧ олан, сетӧ вын да вера. Молебен вылын ӧксисӧ нія, киннэз веритӧны, медбы кеммыны святӧйлы да папкӧтчыны мощчез дынӧ, мавтчыны мощчезӧн югдӧтӧм виӧн да юны вежа ва. Мы сами просто когда приехали с Перми, то бишь, и оказалось, что есть Матрона, и вот пришли приложиться к мощам. Отир коласын эшӧ уна сэтшӧммез, киннэз оз дугдӧ веритны великӧй целителлезлӧн ыджыт вынӧ. Православнӧйез кеммӧны и корӧны бур олан. Вичкуын шуӧны, что быдыслӧ отсалас, кин сьӧлӧмсянь кӧсъяс корӧм. Святая Матрона говорила: «Все, кто будет ко мне приходить, я как живая буду их слышать. Все их скорби, беды, каждому помогу». Мы должны просить эту великую святую, чтобы она нам помогла и прийти к покаянию, и укрепила в нашем несении креста. Свой крест, который Господь дал по силам, вот будем просить ее, чтобы она нас укрепила нести этот крест достойно, и, несомненно, она услышит. Вежа Матрёна йылісь снимайтӧны фильммез, гижӧны небӧггез и торйӧтчӧны бур юӧррезӧн. Сія, что святӧй вермис и отсаліс отирлӧ, лоӧ неоспоримӧй фактӧн. Матрёна отсалӧ и ӧні, но, кыдз шуӧ вичку, колӧ веритны. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.